И всех приветствую на своем канале, и сегодня мы продолжаем проходить Кэти Рейн, летсплей. И, как вы думаете, где же нам надо было добыть свечу зажигания? Да, в газонокосилке, мать его. Ну что ж, берем сломанную, нажимаем на газонокосилку. Кстати, бензин я взял из ее байка. Same plug size. I'll take a good spark plug and throw away the busted one. И позаимствовал термометр в домике у воды. Так, теперь нам нужно, я так понимаю, уже к лодке. Сейчас будет, скорее всего, финал дня, потому что он уже затянулся. Так. И, пожалуй, так. Дом на берегу озера. Нет, все-таки реально зловещая музыка. Так, канистра. Okay, that should be enough. И свеча. All right, moment of truth. Угу. Yes. Я не удивлюсь, если там сейчас скелеты какие-то на острове будут лежать. Рисунок, так. Дом на дереве. Так, что там на рисунке? Ага, ну, бля, и вот что это за... То есть, походу, все эти шары видели. Так. Так, смотрим. Ага. Он плачет при этом. Nathan is distraught. I can't imagine the. А здесь все хорошо у них. Lily is painting a happy landscape on a canvas. Nathan is happily. Nathan, you up there? Go away! No girls allowed! Well, that went great. Так. Ну что ж, берем пилу, срубаем дерево. Так. A rope ladder has been pulled up to the treehouse. There's no slim chance I'll find something to help me get up there. So, I should focus. Hey! Go away! Может, рисунок? Hey! I know what happened with you. Nuh-uh! Yes, I. Ну, вначале вот это. You and your sister were happy and carefree. You both. Then, one day. В один день, так, скорее всего, увидели. You met the strange after that. После этого, вот. Lily started painting scary. And then, Потом злая Лили. Lily became angry. She wanted. In the end, something terrible happened. I had pruny fingers. Yeah? It's hard to hear you up there, Nathan. Can you come down? Okay. Lily was Хера он angry that здоровый. time. Angry and sad. Mostly angry. Angry with you? Angry with everybody. Mama was asleep, Papa too. Okay, what happened next? Lily wanted to go down to the lake. She told me to hold her under the water for. She said I had to. She had painted it, and everything she painted was supposed to. I didn't want to, but Lily said she would. But the red man says it was an accident, and that Lily is in a better place. It's okay, Nathan. Lily was sick. It's not anyone's fault. I don't know.
I see him in the woods sometimes. He and Lily always fought. They did. He wanted Lily to take her medicine. What kind of medicine? Pills to make her less... I don't know. Just medicine. But you know what? It's okay. You talk to Lily, and she talks back. Yes? Take me to her, Nathan. Take me to Lily. Okay. Так. So, what are... Shh! They're close. Что сейчас? Опа. See? Oh shit. We need to get away from them, Nathan. They're dangerous. No! They're nice! Ага, кабинет. Poor little Mender met her end. Witnessed so much she couldn't comprehend. Claimed by the lake, she screamed to her god. Struggled for air as she twisted and clawed. But all was in vain, and her cries went unheard. 'Twas a heart... You could just clap, you know. There, there. Is it all those no pain, no gain? At least that color looks good on you. Well then, it's always a pleasure, Bill. Jesus. Wakey, wakey! You know what, Kathy? What? I'm hungry. All right, Nathan. Ну, удивительно, что мы с ума не сошли, потому что этот дурачок-то ему ладно. Poor guy. I don't think he understands. I should mark the spot he brought me to on my map. Озеро. 2 points can make a line, but that's not really a proper shape yet. Ну, потому что треугольник, скорее всего. Oh, and what did the red man say? This. А, походу, в церковь надо. За картиной что-то бесит. Сейф какой-нибудь. Так. Так. Ну, неудивительно. There's also a poem here written by Father Bill. I copied it to my notepad. The code to the safe must be hidden somewhere in this. Father Bill mentions his wife and children. Maybe there's some... То, так, не удивлюсь, если опять что-нибудь там с переводом. Так. Угу. Мой ложа в центре, так. I'm sure there's a hidden meaning in this, but I think I missed... An electronic safe with a new... I could always try guessing. Most people use numbers they can relate to, like... Видимо, там даты рождения сына, что-то вот это вот все будет. 6-digit code. Ага, шестизначный код. Но, видимо, мы это пока все равно не узнаем. Так. А как там он записал? Нет хоть? Ага, вот. The code to this father... В центре Божьего знака. Походу это склеп. Очень похоже. Так. Вот там, где мы были. Там же были даты тоже какие-то. Так.
Так, ну вот тут теперь... In the text, Father Bill's family member. Could he be referring to the? Ага. Блять, да кто так заморачиваться будет? Так, I copied the grave layout to my notebook next to the poem. ага. Так. This information should relate to the poem somehow. Так, мы уже у знака. Как будто... Ну, Айзек, он... Нет, это... Это его сын, получается. Ух. Так, знаете, давайте я, чтобы времени не тратить сейчас, это решу как-нибудь. Итак, после долгой возни, и если прислушиваться к тому, что она говорит, то мы все-таки смогли вывести код. Вот такой вот. И вот тут должно такой, знаете, сформировать крест. Вот. Что ж. Теперь у нас есть код. Все. Так, теперь мы идем обратно. Но задачки здесь довольно сложные, кстати, да. Не во всех квестах такие. Тут прям буквально иногда приходится посидеть. Так. А иногда гайдик открыть. Особенно если русификатор неправильно перевел. Ну это же банально, не все можно задачи перевести. Это как, знаете, типа, в последнем Бэтмене в нашем дубляже похерились абсолютно все эти загадки, потому что, ну, их не смогли правильно перевести. Церковь. Так. Yes. Found a written text. Рукописи кассета. Так. Исправление. О, так. Багровый. Надо послушать. Так. This is William T. Price. My visions concerning my sons are troubling. I've watched them become corrupted with pride, turning their backs on the very foundations of our faith. I've seen great sins committed, unholy acts of intimidation and violence, outsiders brought to hallowed ground with neither reverence nor ritual. These are dark dreams indeed. I pray that they never come to pass, lest my soul shall weep tears of blood. The mending is not only a gift, it is a sacred duty, but it must begin in the heart of a true believer. Someone who yearns for change and possesses the dedication and perseverance to achieve it. We shan't forget that in his infinite wisdom, the Lord chose his angel, the Crimson One with no name, as guardian of the Holy of Holies. Only he is poised to understand the struggle of those who are lost, the broken and the guilt-ridden. Be grateful for his sacrifice, for his existence is one of meek servitude. To have no name is to have a shattered spirit. Now I will speak directly to the Mender, the one filled with passion. I implore you, Mender, trust in your fiery heart and save us all from the darkness. May God be with you. Jeez, Father Bill was Да уж nutty. по полную катушку. He was right to be worried about Isaac, though. Так. Теперь нам надо расспрашивать, но я думаю, что лучше спросить его прямо у самого этого ублюдка. В тюрьме. Точнее, полиции.
Так. Нет, тут ладно. Так спросим. I have more things. Speak. Who is the... No one that concerns the likes of you. Wait, so you do know something about him? Certainly. But that knowledge is I'm done here. good. Look what I found in the church. Come to gloat, have you? I see that you've added stealing to your list of sins. Honestly, I just want to understand. What does it... I don't believe you were sincere for a second. I'll speak of this. Ну и как тебя, урода, убедить? Кстати, а ты не знаешь, что за I don't пение? need to show... Нет. Так. Мгм. Ну и как его разговорить-то? В принципе, можно еще. Так, что у нас есть? Ну, то есть у нее что-нибудь спросить. Мало ли. Там еще подружка, кстати, надо проверить, как она. Так. Может, она вся пришла? Поможет чем-то? О, нет. Any chance? Так, а что ты скажешь? There are a few things I... Very well. Have you heard about someone... Or... Goodness, dear. I distinctly recall your grandfather mumbling that word. He did? After... Yes, he rarely spoke at all, but That's strange. I don't think we need to... Okay. good luck. I found these in the church. I'm not sure, dear. Is there any... Maybe. I'll let you know. Так, ну, что-то мне никто ничего не может сказать. Определенное. She's burning up. She's fighting it, whatever it is. I'm sorry, E. Угу. Так. А может на этого урода диктофон там применить? Там с записью? Хотя он... Может, у него диктофона не было, он и никогда не слышал. Listen to this, Isaac. This is really my... What? I've watched them because... These are dark dreams. I don't believe it. Father saw all of this coming. Хм, God, быстро ты. have I strayed from the faith? It's not too late to redeem yourself, Isaac. I've met the Crimson One. We're on the same side. Preposterous! No one has witnessed that apostate since Father's death. I've been praying for his return for years. I've walked the sacred path. I've been atop of the cliff where the holy lights first graced Father's presence, yet they elude me, and so does the Crimson One. My faith never faltered, but in his absence I have had no choice but to assume the divine work myself. You believe that you are carrying out the work of the Crimson One? Don't think I can't hear that mocking tone of yours. I will speak. So Father Bill saw the lights on a cliff. That's the only real cliff top in these parts, so I'll mark the location on my map for now. Да, получится как раз треугольник. Вот. Wait. It's a triangle. The lights Значит, were где-то в spelling it out середине. all along. Во. And there's the center. That must... Ну, это предсказуемо, конечно. Все, давайте на новую локацию. Father, have you abandoned me? I will atone for my sins. I swear it. God, have mercy on me.
Угу. Конвилл, так. All these trees look the same. It's hard to find the exact point on the map. Угу. Ну, например, если так. Хм. А, не для этого ли нам термометр-то вот этот? Ага. А как там было сказано-то? Что-то я не помню. Так, он меняется вообще, нет? Блять, как же на улице пиздят ублюдки. Сейчас, минуточку. Просто невозможно. Так. Насколько я помню, надо, чтобы температура понижалась. Значит, мы в правильном направлении. Самую холодную точку прийти. Угу. Вообще зашибись. Так. How did I... Хотя южнее, наоборот, теплее должно быть, но... Что-то он вообще, по-моему, не меняется, нет? Так. Блин, что-то странно. Ну, если на север банально идти, где холоднее, может. Ну, что-то вообще мимо. М. А, не, она вообще увеличилась только что. Нет. Вот сейчас я увидел, она скакнула. Опять скакнула. Нет, не то. Так, значит, нам надо вот так, путем пробы ошибок. Если юг. Нет. Значит, надо было у нас запад. Так. А, уже вообще. Да, так. Я думаю, это будет долго. Да. Ну что ж, давайте же опять-таки скипнем эту неинтересную часть. Итак, вот доходим мы до такой норки. What is this place? Исправь себя. Met her end. Так, насколько я помню, для ачивки надо I сделать don't вот want to так. throw that. Ладно, потом. Met her end. Море цветов. Кстати, для тех, кто будет играть, чтобы понять с этим термометром, не обязательно прям выходить, например, на юг, на север. Просто идите в ту сторону. Если термометр хоть чуть-чуть падает, значит верное направление. Мало ли кому поможет.
It's the red scythe flower. Must be intense. Oh, they're making me a bit dizzy. Так, а это что, ракета, что ли? А. Greetings. You again. Me again. You better have some answers, Crimson. All in due time. Your friend is being claimed by the darkness. She's standing on the brink of the abyss as we speak. Are you talking about Eileen? Yes. If you wish to save her, you must descend. Why? What is down there? The tribulation. The reflection of the soul. Who's My kind. Are you capable of giving a straight answer? All we want is for you to take your medicine, Kathy. For you to grow. If that's the case, why were all those people hurt? You misunderstand. What one wants and what one is able to do are two different things. Happiness is not a one-way street. It cannot be given, only earned. Your grandfather understood that. He embraced it. Wait, you saw Grandpa? Oh yes, right here. He was a tortured soul, desperate for some kind of meaning after losing the light of his life. You. He sought the power below, the vessel of redemption. But Grandpa didn't make it. He failed. How could I succeed when he wasn't able to? He was so much stronger than me, so much braver. Is that what you believe? Perhaps you don't know him as well as you think. But why me? Why are you making me do this? Because you so desperately need it, Kathy. You're haunted by your past, by all these painful memories long forgotten. They follow you like a shadow, pulling you down. They taint your every thought, impulse, and deep desire. It is foul to us. This is crazy. I could just walk away, get on my bike and drive, forget There's nothing stop. Eileen. I can't leave her like that. Так, и все-таки спускаемся. Прям в ад. Perhaps she'll be the one who breaks the... У-у-у. Пятый день. Ну, это прям как в очень странных делах. Очень похоже. What have you gotten yourself into? Hey, where'd all my things go? Oh no, wait. The penny is still there for some reason. Так, ну что ж, я думаю, что на этом пока завершу. Тем более у нас следующий выпуск явно будет последний. Всем спасибо за просмотр, ставьте лайки, бейте в колокол ебаный и сделайте кнопку серой. Всем спасибо и пока.